A very good evening to all of you. আমি কালি ইয়াৰলৈকে পঢ়িলো এতিয়া আগবঢ়ো Apparently, out of the taxes collected from peasantry, the state maintained a regular army. Eto ami janu. It consisted of chariots drawn by oxen. Ox di chariot draw kora hoisile, bolod goru di. Elephants, cavalry, infantry, ei gotekhini asile. Elephants played an important part in war. Eto ami dekhi aisu. Elephants bu Maurya times or porai, Nanda times or porai. Horses were imported by sea into the Pandyan kingdom. Pandyan kingdom ole horses import kora hoisile. The nobles and princes or captains of army rode on elephants and commanders drove on chariots. Hati uthisile manhu bilak, amar manhu bilako hati uthisile. Ji hokol mane social mane princes and captains of army asile. The foot soldiers and horsemen wore leather sandals for the protection of their feet. Leather sandals. এইবিলাকৰ পৰা আপোনালোকে দেখিছে প্ৰশ্ন আহিব নোৱাৰে Rise of social classes. Social classes আৰম্ভ হৈছিলে সাউথত এতিয়া social classes আগত কি ব্যৱস্থা আছিল হেতু ক'ব লাগিব মোক এতিয়া যে rise of social classes বুলি কৈছে ইয়াৰ আগত কেনেকুৱা ধৰণৰ society আছিল Tribal, yes. আৰু বিশেষ এটা নাম আমি দিছিলো নহয় কি নাম দিছিলে এই সোসাইটিটো মনত আছে নে মেগালিথিক বাৰিয়েল কৰা মানুহবোৰ নহয় নে বাৰু মেগালিথিক মনত পৰিছে নে মেগালিথিক বাৰিয়েল কৰা মানুহ আছিল তাৰ পিছত তেওঁলোকে এতিয়া social classes ole ahibo megalithic burials hokol ki asile pastoral asile ne তেওঁলোকে hunter gatherers asile hunting gathering korisile hunting gathering to korisile pastoral to eta koribo pisotke bhalke Taxes enable the king not only to maintain a professional army but also to pay the poets and priests who were mainly brahmanas The Brahmanas first appear in Tamil Nadu in the Sangam age. So it is important. Brahmanas first appear kite korise Sangam age. Aru Sangam age to ketia hoy? Any idea? Maurya time ote Sangam age, no jano? Maurya times of Chola, Chera, Pandya asile নহয় so hetu time yes 200 BC to 200 AD very good so hetu time asile Sangam age an ideal king was one who never heard the brahmanas so adarho king kun asile who never heard the brahmanas many brahmanas function as poets And in this role, they were generously rewarded by the king. Karikala is said to have given 1.16 lakh gold pieces. 16 lakh gold pieces mane kiman hobo aru. Eta Karikala kun asile? Karikala monot ase ne baru apnalokor? Chola king, very good. Besides gold, the poets also received cash, land, chariots, horses, even elephants. The Tamil Brahmanas took meat and wine. Tamil Brahmanas hokole meat or wine heon korisile. The Kshatriyas and Vaishyas do not appear as regular Varnas in Sangam text. So Kshatriyas aru Vaishyas regularly feature nokore, regular Varna hisabe feature nokore Sangam text. Karon ki teolke ei je Varna society to just আৰম্ভ হৈছে হে just নহয় জানো তেওঁলোকে মেগালিথিক ফেজৰ পৰা তেওঁলোকে আহিছে হে এতিয়া তো এতিয়া টাইম লাগিব সংগম টেক্সটো ৰেগুলাৰ বৰ্ণা হিচাপে এটো আপোনালোকৰ আন্ডাৰষ্টেণ্ডিংৰ কাৰণে ক্লিয়াৰ হল নে কথাটো
But the class of warriors was not absent. Warriors asile. কিন্তু ক্ষত্ৰিয় বুলি তেওঁলোকক হয়তো ভালকে কোৱা নাছিলে. Captains of the army who were invested with the title of Enadi at a formal ceremony. Captains of the army তেওঁলোকক কি বুলি কৈছিলে Enadi বুলি কৈছিলে. So এইটো নোট কৰি ৰাখক. Because it is written in NCERT, so you have to note it down. Captains of the army Enadi. So ইয়াৰ পৰা প্ৰশ্ন আহিব পাৰে. প্ৰশ্ন আহিব কি এটা লাইন আহিব পাৰে প্ৰশ্ন. Civil and military offices were held under both the Cholas and the Pandyas by Vallalas or rich peasants. এইটোতো আহিয়ে থাকে. Vallalas বুলি ক'ব বা Vellalar বুলিও ক'ব. Vellalar এনেকেও ক'ব পাৰে. So Vallalas hold rich peasants. বহুত important আহি থাকে এইটো. Rich peasants বিলাকক কি বুলি কৈছিলে সাউথত. The ruling caste was called Arasar, and its members had marriage relations with Vallalas. So high class সকলে rich peasants খেতিয়ক ধনী খেতিয়ক মানে জমিনদাৰ টাইপৰ Vallalars. Arasar হৈছে rich মানে ruling caste. So Arasar আৰু Vallalar তেওঁলোকে নিজৰ মাজত বিয়া পাতে. Arasar টো নোট ডাউন কৰি লওক. Who constituted the fourth caste? Fourth caste to Vallalars asile. Kenake asile? Ruling class asile, peasants asile, warriors asile, aru Vallalars enake hobo pare. Yar amar mane clearly dia nai. Fourth caste buli kami heavily manibo lagibo. They held the bulk of the land and thus constituted the peasantry, divided into rich and poor. So তেওঁলোকৰ মাজত এনেকে শূদ্ৰা এনেকুৱা হেবিল নাই. Vallalars আছে আৰু poor peasants আছে. Bulk of the land কোনে লৈছিলে Vallalars বিলাকে লৈছিলে. So তেওঁলোকৰ importance আছে. The rich did not plow the land themselves but employed laborers. So Vallalars সকলে তেওঁলোকে নিজে land to cultivate নকৰিছিলে. তেওঁলোকে labor লগাইছিলে. যেনেকে এতিয়া আপোনালোকে দেখিব rich peasants যিবিলাক আছে তেওঁলোকে তো labor হে ইউজ কৰে গাঁৱত হয়নে নে নিজে খেতি কৰিবলৈ যায় maximum কি কৰে 99.9% labor হে লগাই নহয় জানো Agricultural operations were generally carried on by women of the lowest class Kadaisiar. So etu hudi ase agote hudise Kadaisiar kun hoy Kadaisiar hoise lowest class Vallalar Kadaisiar important Vallalar monot rakhile Kadaisiar to monot rakhidile hoy gol whose status appears to have differed little from that of slaves slave or nisna asile lowest class Kadaisiar note down korile sobe yes so বহুত important লিখিবলে বহুত কম আছে আগৰখিনি বুজা লগলে এখিনি বুজিবলে একেবাৰে টেনশন নাই খালি টার্মবোৰ আপোনালোকে মনত ৰাখিব লাগিব সো হেতুৱে এটা চ্যালেঞ্জ আৰু হেতু লটো বিচাৰিছে because you know civil service you will go to different places আৰু তেওঁলোকৰ কালচাৰ to জানিব লাগিব Besides agricultural laborers we come across low class artisans to this category belong the Pulayans who made rope charpais and used animal skins as mats so Pulayans who made rope charpais eto apnalogor morji aru likhile nelikhile ko problem nai Several outcasts and forest tribes suffered from extreme poverty and lived from hand to mouth so extreme poverty asile forest tribes hokolor aru outcast to asile outcast apnalok hunise ne keteba সমাজৰ পৰা যে বাহিৰ উলিয়াই দিয়ে মানুহ কিছুমানক অসমত কিবা টাৰ্ম আছে নেকি এটো কাৰণে
এঘৰীয়া, yes, এঘৰীয়া কৰি দিয়ে. So সেইটো সময়ত it was এটা ফ্যামিলি টাইপ, এটা মানে ভিলেজ এখন মানে কাইন্ড অফ বিগ ফ্যামিলি. তো কি হয় তাতে যিবিলাকে খেতি কৰে, তেওঁলোকে খেতি কৰে, আমি এইটো কথা পাতিছিলো, পটাৰসকলক তেওঁলোকে দিয়ে, বাকি সব মানুহক তেওঁলোকে প্ৰভাইড কৰে. কিবা দৰকাৰ হলে বিয়া সভা হলেও সব মানুহ একেলগে আহি যায়, তেতিয়াতো ৱেডিং প্লেনাৰ নাছিলে. সো ডেথ হলেও সব মানুহ আহি যায় হেল্প কৰিবলৈ. তো সবে হেল্প কৰিছিলে. এতিয়া তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত যদি এঘৰীয়া কৰি দিয়া হয়, হেতুতকৈ শাস্তি একো নাই আৰু. তো সেইকাৰণে লোক কিয়া কহেंगे বুলি কয় যে সমাজে কি কব, তো হেতু বহুত ইম্পৰ্টেন্ট কথা মানে. এতিয়া not so much, কাৰণ কি এতিয়া you have a moneyed economy. আৰু আপোনালোকে যদি ক'বাত বেলেগ চহৰত আছে, আপুনি কি কৰি আছে, কি খাই আছে, nobody knows also. কিন্তু হেতু সময়ত চলি দীঘলকে নাৰাখিবি, সমাজে কি কব, তো সমাজে এঘৰীয়া কৰি দিয়াটো সবকে ডাঙৰ শাস্তি আছিলে. So you must understand সেই বস্তুটো আপোনালোকে শুনিছে, so you can understand more. আৰু suffered from extreme poverty and lived from hand to mouth. Outcast সকল তেনেকুৱা আছিলে, ধৰি লওক তেওঁলোকক কাষ্ট সিস্টেমৰ বাহিৰত ৰাখিছিলে. সো গাঁৱৰ দাঁতিয়ে কাষৰীয়া আছিলে তেওঁলোকে, আৰু মেইন গাঁওখনত তেওঁলোকে ধান নাপাইছিলে, তেওঁলোকৰ মিংগলো নকৰিছিলে মানুহবিলাক. We notice sharp social inequalities in the age of Sangam. The rich lived in houses of brick. So imagine কৰক, মেগালিথিক বাৰিয়েল কৰা মানুহবোৰ ডাইৰেক্ট ব্ৰিকলে আহি গৈছে, তেওঁলোকে মানে পুৰা জাম্প কৰি দিছে আৰু. যেনেকে আপোনালোকে দেখিব ডুবাইখন কেনেকুৱা হয়, একদম স্যান্ড হৈ আছে, একো নাই, ডেজাৰ্ট, হঠাতে মানে একদম হাইয়েষ্ট ফৰ্ম অফ মানে civilization হৈ গৈছে. So you can understand হে তেনেকুৱা হৈছিলে আমাৰ তামিল ৰিজনত, Tamil Kerala. The rich lived in houses of brick and mortar, and the poor in huts and humbler structures. In the cities, rich merchants lived in upper story of their houses. So, দুটা story থকা house asile, tatko beshi asile boli koy. But it is not clear whether rights and religion were used to maintain social inequalities. So, তেনেকুৱা ধৰণৰ rituals বিলাক asile ne nai. এনেকুৱা কিবা rights আছে নেকি যিবিলাকে social inequality maintain কৰে in the north? Do you know of any such ritual যিটোৱে social inequality দৰ্শায়? ইয়াতো কৈছে যে এনেকুৱা কোনো rights নাই, আৰু religion তেনেকুৱা যিবোৰ social inequality দেখায়. No idea? উপনয়ন শুনিছেনে? উপনয়ন, investiture ceremony, অকল 3 বৰ্ণা যে কৰিব পাৰিছিলে, মনত আছেনে? সেয়া, but তেনেকুৱা ধৰণৰ inequalities দৰ্শাবলে একো আমি তাত নাপাওঁ. We notice the dominance of Brahmanas and the ruling caste, but acute caste distinctions which appeared in later times are lacking in early Sangam age. So acute caste distinctions ami yat iman bor besike nai. Caste society to bor bhalke established to hua nai. So there were Brahmanas and the other people. Enake asile. So eulokor majot enake bor eta bhag hua nai. Yes, there were Belalars aru Kadaisiars. Enake asile. But etu on the basis of money, on the basis of property. But by birth enukwa nasile mane. Birth society jitu caste society to is based on birth, not property. So hetu tat nasile. So ekhinle clear hoy gol Sangam society to kenukwa asile. Belalars, Kadaisiars are the takeaways. Ekita loi gole hoy gol. Yes, no, kobo laibo tete kom pam. Beginnings of Brahmanism. The state and society that were formed in the Tamil land. Etia amar jitu society asile in ancient times,
সেই সোসাইটিটোৱে কেনেকুৱা ধৰণৰ ষ্টেট সাপোৰ্ট কৰিছিলে ডেমোক্ৰেটিক মনাৰ্কিক কেনেকুৱা Very simple question. Autocrat, monarchical, no? So society যেনেকুৱা হয় তেনেকুৱা আপোনাৰ ষ্টেটখনো তেনেকুৱা হয় মানে এতিয়া এই society is consist of individuals বিলাক আছিলে কেনেকুৱা individuals বিলাকে নিজৰ কথা তেনেকে বৰ নাভাবিছিলে তেওঁলোকে সোসাইটি কেন্দ্ৰিকে চিন্তা কৰিছিলে সমাজে কি ক'ব was very important to them তেওঁ নিজে কি ভাবিব তেওঁ নিজে কি বিচাৰে was not important but what society wanted from them was important right so তেনেকুৱা কথা but এতিয়া we are more individualistic so society is not that strong ঠিক আছে নে so correspondingly we have a democratic state now democratic state তেতিয়া হ'ব যেতিয়া individuals become strong এটা democratic state হ'ব The state and society were formed in a Tamil land in early centuries of Christian era, developed under the impact of Brahmanism. But the Brahminical influence was confined to small part of Tamil territory and only to upper levels of Tamil society in that area. The kings performed Vedic sacrifices. So, upper manu hokolehe okol Brahminical influence ahisile. Tolor manubu ahanai. The Brahmanas, who were followers of the Vedas, carried on disputations possibly with Jainas and Buddhists. Disputes হৈছিলে তেওঁলোকৰ Jainas, Buddhists বিলাকৰ লগত. But the chief local god worshipped by people was Murugan, who was also called Subramania. So important. তেওঁলোকৰ gods বিলাক কি আছিলে? God worship বিলাক কি আছিলে? Murugan. Murugan to apnar eta honmo naam to Subramania বুলি কৈছিলে আৰু Murugan বুলি কৈছিলে so please note it down chief local god কোন আছিলে Murugan আৰু Subramania The worship of Vishnu is also mentioned although it may have been a later practice so Vishnu ahibo asteke Vishnu will dominate the scene The megalithic practice of providing for dead continued. So megalithic practice to enuga nohoy je naikia hoy gol continue hoy ase. People offered paddy to the dead. Cremation was introduced, but inhumation followed in the megalithic phase was not abandoned. So a cremation to introduce kora hoise, ane cremation to introduce kora hoise aru কিন্তু বেছিভাগ মানুহে নিজৰ ডেড সকলক ইনহিউমেট কৰিছিল ইনহিউমেট মানে পুতা আৰু Tamil language and Sangam literature so এটো পা প্ৰশ্ন আহে মানুহবিলাকে টান পায় Sangam literature আৰু ইয়াতো বৰ ভালকে দিয়া নাই মেবি পিছত পাম নহলে will have a separate class from AL Basam কাৰণ কি ইয়াৰ পৰা প্ৰশ্ন আহে আৰু এটা দুটা আহে will have one class তাৰ কাৰণে আমি হেনেকে কৰিব লাগিব Sangam literature is important all that has been stated above about the life of the Tamils in the beginning of the historical period is based on Sangam literature আমি যিমানখিনি জানিলো এতিয়া Sangam literature পৰা জানিলো আৰু এনেকুৱা hudibo pare life of people in the Sangam age এনেকে মেইনছত প্ৰশ্ন আহিব পাৰে so আপোনালোকে মেনেজ কৰিব লাগিব আনসাৰ এটা লিখিবলে আৰু most probably 150 words ত আহিব ঠিক আছে আৰু দিন বেয়া থাকিলেহে 250 words ত আহিব so 150 words ত আহিলে আপোনালোকে যিখিনি ইনফৰমেশন আছে মুৰুগান কদাইছিয়াৰ বেলালাৰ এই গোটেইখিনি আপোনালোকে মেনেজ কৰি লিখিব লাগিব so লগতে আপোনালোকৰ মেইনছৰ কামটো হৈ যাব একেখিনি নোটছৰে ঠিক আছে নে সবে নোট কৰিলে নে কথাটো
So সেইকাৰণে you be ready for this also. The Sangam age কেনেকুৱা ধৰণৰ society আছিলে তেনেকুৱা ধৰণৰ কথা এটা সুধি দিব পাৰে বা economy of the Sangam age এনেকে সুধি দিব পাৰে তো আপোনালোকে মেগালিথিক বাৰিয়ালৰ পৰা কেনেকে আহিছিলে মানুহবিলাক ওপৰৰ পৰা কেনেকে ব্ৰাহ্মণিকেল ইনফ্লুয়েন্স আহিছিলে তো ট্ৰেড টাউন সিটিজ ডেভেলপ হৈছিলে হয়নে তাপা মানুহবিলাক কাষ্ট সোসাইটি আহিছিলে বাট হিমানো কাষ্ট সোসাইটি হোৱা নাছিলে পিছলেহে কাষ্ট ডিভাইডেড সোসাইটি হৈছিলে ৰিলিজিয়ন তো তেওঁলোকৰ কি আছিলে ৰিলিজিয়ন তো তেওঁলোকে বিষ্ণু হিমান পপুলাৰ হোৱা নাছিলে মুৰুগান ইত্যাদি হৈ আছিলে ক্ৰিমেশন আৰম্ভ হৈছিলে যদিও মেগালিথিক বাৰিয়েলটো তেওঁলোকে মেইনটেইন কৰিছিলে সো ধেৰ কথা আপোনালোকে জানে অলৰেডি তো এখিনি কথাকে আপোনালোকে লিখি দিলে হৈ গল আৰু সো দা কি এতিয়া আপোনালোকে যে নোটস বনাইছে ন এই নোটসবোৰ আপোনালোকে সময় সময় ৰিভাইজ কৰি থাকিব নহলে আকৌ এটো পাহৰি যাব ঠিক আছে আৰু পাহৰি গলে আকৌ টাইম আকৌ এক্সট্ৰা দিব লাগিব সো মাজে সময়ে ৰিভাইজ কৰি থাকিব তেতিয়া নাপাহৰে আৰু লিংকটো As shown earlier, the Sangam was a college or assembly of Tamil poets, held probably under royal patronage. So, আপনারা কি কব পারে সাহিত্য সভা বুলি কব পারে আৰু সংগমটো সাহিত্য সভা আছিল তামিল সাহিত্য সভা so royal patronage under হৈছিল কাৰণ কি ইমানখিনি খৰচা লাগিব যেতিয়া পইচাটো লাগিব But we do not know the number of Sangams or the period for which they were held. The Kimanta assemblies held kora hoisile hetu kobo nwari. It is stated that in a Tamil commentary of the middle of the 8th century AD that Sangams lasted for 9,990 years. They were attended by 8,598 poets and had 197 Pandya kings as patrons. Ebur aro conventional figure 9,990 years. 9,990 years ago megalithic nasile kiba beleg asile so enukar dhoroner kotha bilak exaggeration aru all this is wild exaggeration normal exaggeration no hoy All that can be said is that Sangam was held under the royal patronage in Madurai. Madurai word to কৰ পৰা লোৱা হৈছে Madurai জানেনে Mathura yes available Sangam literature so হেনুকুৱা আৰু নামবোৰ পপুলাৰ নাম এটা হেতুৱে দি দিলে হয়নে The available Sangam literature which was etia jeneke Milan Nagar kot ase every Ohomia city te Milan Nagar kon thake Are you from Milan Nagar konoba ase ni Milan Nagar konoba chini pai ni Milan Nagar Mr. Jalukbari জায়গাটো আছে ক'ত আছে যোৰহাটতো আছে লখিমপুৰতো আছে হেতু মই জানো ডিব্ৰুগড়ত আছে নগাঁওতো আছে উদালগুৰিতো আছে মাই গড গোলাঘাট তিনচুকিয়া ইউ নেম ইট শিৱসাগৰতো আছে মিলা ডিমোতো আছে মাই গুডনেস তো হেই তেনেকুৱা আৰু গম পাইছে নহয় তো তেনেকুৱা হেই মাদুৰাইতো তেনেকুৱা মাথুৰাটো ওপৰত আছে তলতো এখন মাথুৰা লাগে আৰু The available Sangam literature which was produced by these assemblies was compiled in circa AD Iman. Etia etu di dise je ei Sangam literature bu ketia produce hoise iman to homoyot compile kora hoise. AD jodu Sangam age to 200 BC para ase to ebu compile kora hoise iman to homoyot aru. The early, middle, and last strata of the text are yet to be clearly identified, but they contain descriptions which tally with what we know from the Greek and Roman accounts and from archaeology. There is no doubt that the art of writing was known to the Tamils before the beginning of Christian era. More than 75 short inscriptions in the Brahmi script
have been found in natural caves mainly in Madurai region. They provide ketaba Madurai gole apnaloge bahut interest pabo ete ebu sabole. They provide the specimen of the earliest form of Tamil mixed with Prakrit words. They belong to the first centuries BC when the Jaina and Buddhist missionaries appeared in this area. Inscribed potsherds during recent excavations have been found at several places, and they provide examples of Tamil in beginning of Christian era. Tangamopot aromi kam kobo lagibo mo lagise. Tolkapiam ebila gyat nai. Tolkapiam itadi hudi thake. It is therefore no wonder that considerable Sangam literature was produced in the early centuries of the Christian era, although it was finally compiled by 600 AD. So, dawn of history in deep south. So, we'll note down Hoigol. Let us move ahead to a beautiful picture. Ekhon picture khon sailok. Etu Kushan Empire. Kushan Empire main trading bostu asile horses. Han Empire main trading asile silk. So silk route efalli goisile. Tapa ama India muslin, gems, ivory, pepper. ঠিক আছে? So Kingdom of Abyssinia, yata dekho Kingdom of Abyssinia leo manhubur goisilege. Abyssinia to ki hoy bortoman kunbai jane neki? Abyssinia to ite bortoman ki hoy? Tanzania, Somalia, Ethiopia bili koise Ethiopia. Ethiopia dei. Acha. Etia apnalage Roman Empire khonor okman seherto sai log Roman Empire. Ami Roman Empire koi asu first second century ane Roman Empire ami najane kot ase Roman Empire. Etu hoise Roman Empire. Ei England do dekhise ne England eta part of Roman Empire ase. Spain Portugal ase. Italy to thakiboi lagibo Italy nije hoy. So Roman Empire e phale ase dekhise ne Africa phale ase Roman Empire. So e phale এই দখৰ পৰা তেওঁলোকে পাৰ হৈ আহিব পাৰে এনসিআৰটি খনত সংগম আৰু অকন আছে ন ঠিক আছে সংগমটো আমি হিফালৰ পৰা চাম এল বাছৰ ওপৰত চাই দিম এখন বহুত পুৰণা পিডিএফ হয় এখন হয় এখানে ইয়াত এখন কম আছে সো এই ৰোমান এম্পায়াৰ তো আপোনালে দেখিলে ইয়াৰ পৰা গোল্ড কপাৰ অলিভ অইল আহিছিলে ওয়াইন আহিছিলে ওয়াইন পটাৰী ৰোমান পটাৰী এখন another Alexandria দেখিছে নে Alexandria ঠিক আছে সো এখানে মা হৈ গল স্পাইসেস বুক পাইছে দেখিনে স্পাইসেস tortoise shell to export হৈছিলে কোনে ইউজ কৰিছিলে ভগৱান জানে তো এখন pearls how can you forget pearls বহুত হৈছিলে পাণ্ডিয়ান টেৰিটৰি পৰা pearls বহুত গৈছিলে বুলি কৈছে নহয় সো এই পিকচাৰখন ক্লিয়াৰ হৈ গল সবৰে এইখন জানিলে আপোনালোকে আনসাৰ্স কৰিব পাৰিব যে যদি খুধে যে trade relations during the first and second centuries were remarkable এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন এটা সুধি দিলে তেতিয়া এই পিকচাৰখনকে ডেসক্ৰাইব কৰি দিলে হৈ গল এইকিটা নাম জানিলে হৈ গল আপোনালোকে জানে অলৰেডি মই জানো muslin gems semi precious stones ivory pepper pearls এইবিলাক আমাৰ ইন্ডিয়াৰ পৰা গৈছিলে তাপা হৰ্সেস বু আহিছিলে কুশান এম্পায়াৰ থ্ৰু দি সিল্ক ৰুট টু পাস হৈছিলে কুশান এম্পায়াৰ পৰা
পাৰ্থিয়ানছ বোৰ থকাৰ কাৰণে ৰোমৰ লগত ট্ৰেডটো অকমান দিগদাৰ হৈ গৈছিলে সেইকাৰণে সাগৰেদি ট্ৰেড কৰিব লাগিছিলে ৰোমান এম্পায়াৰৰ লগত এতিয়াও এইফালেদি ভাস্কো দা গামা অহা নাইতো সো এইফালেদি ট্ৰেড কৰিছিলে পাৰ্থিয়ান এম্পায়াৰ অকমান দিগদাৰ কৰি দিছিলে ৰাস্তাটো কিন্তু সেইকাৰণে মানুহে এইফালেদি ৰেড সি দি মানুহে ৰেড সি নে কি হ'ব এইটো ৰেড সি নেকি এডোখৰ জেগা ৰেড সি এইডোখৰ জেগা কি হয় তেতিয়াহ'লে গালফ অফ পাৰ্চিয়া নেকি গালফ অফ পাৰ্চিয়া পাৰ্চিয়ান গালফ ওকে সো এইখিনি আপোনালোকে গম পালে এইখন ফটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট ৰোমান পাৰ্থিয়ান কুশানৰ কথা লিখিলে তাৰপা চাইনাৰ কথা লিখি দিলে তাৰপা এইডোখৰ পৰা স্পাইচেছ টৰ্টইছ শেল এইবিলাক আহিছিলে আৰু এইবিলাক ইণ্ডিয়া দি এনেকে পাৰ হৈ গৈছিলে সিল্কটো কি হৈছিলে সিল্কটো এনেকে দি গৈছিলে ঠিক আছে সো এইটো মেৰিটাইম সিল্ক ৰুট এতিয়া চাইনা আকৌ ডেভেলপ কৰিব বিচাৰিছে যে এইটো কিয় এফালে কৰিব কাৰণে এফালৰ সিল্ক ৰুটটো পাৰ্থিয়ান এম্পায়াৰে অকমান বিধ্বস্ত কৰি দিছিলে সো কি কৰিছিলে সিল্কটো এফালে লৈ গৈছিলে তেতিয়া এই পোৰ্টছ বিলাক বহুত চহকী হৈ গৈছিলে ঠিক আছে সো এখন বহুত ইম্পৰ্টেন্ট এখন মেপ হয় কাৰণ কি ট্ৰেড টু ইউএসপি হয় এইটো টাইমৰ ইয়াৰ আগতো ট্ৰেড হিমান নাই আৰু ইয়াৰ পিছতো ট্ৰেড হিমান নাপাওঁ ঠিক আছে সো লেট আছ সি ক্ৰাফটছ trade and towns in post-Maurya age. The age of the Shakas, Kushanas, or Satvahanas, 200 BC পৰা 200 AD, প্ৰায় 400 বছৰ 400 বছৰৰ কথা আমি পঢ়ি আছো আফটাৰ মৌৰ্যাছ Shakas, Kushans, Satvahanas এওঁলোকৰ কথা আমি জানো ভালকে Satvahanar famous king কেইজনমানৰ নাম ক'ব পাৰিব নেকি Satvahanars famous king কেইজনৰ নাম Satakarni, Gautami Putra তাৰপিছত আৰু এজন আছিলে নহয় তেওঁৰ পুতেক Vasisthi Putra Vasisthi মাকৰ নাম Vasisthi Putra Pulumai বঢ়িয়া very good and the first Tamil states কোনবোৰ আছিলে first Tamil states তিনিখন আছিলে নহয় very good Chola Chera Pandya was the most flourishing period এটো so সেইকাৰণে ইয়াৰ ওপৰত নখুদিব যে তাৰ কোনো মানে নাই তাৰ in the history of crafts and commerce in ancient India সবতকে বেছি flourishing period এইটো পিৰিয়ডে আছিলে so সেইকাৰণে trade of ফালৰ পৰা আমাৰ বহুত বেছি important arts and crafts witnessed a remarkable growth arts crafts বহুত remarkable growth হৈছে so মথুৰাৰ পৰা গৈ পিনে ক'ত গৈছে ইটালী লৈকে গৈছে বস্তু ভাবক হেতু কথা we do not come across so many kinds of artisans in earlier texts as are mentioned in the writings of this period iman kita artisans kotu napao the Digha Nikaya which belongs to pre-Maurya times Digha Nikaya belongs to pre-Maurya times mentions about 2,000 occupations but the Mahavastu which belongs to this period catalogs 36 kinds of workers living in the town of Rajgir 36 kind of workers ase boli koise and the list is not exhaustive Milinda Panho or the questions of Milinda Panho কোন হয় কি হয় মিলিন্দা পানহো ইয়াৰ ৰজাজন কোন হয় মিলিন্দা পানহো তেওঁ কাৰ লগত কাক প্ৰশ্ন সুধিছে মিলিন্দা পানহো মিলিন্দা বা মিনেন্ডাৰ ন very good নাগাৰ্জুনৰ প্ৰশ্ন সুধিছে
Enumerate as many as 75 occupations, 60 of which are connected with various kinds of crops. So ebu apnalage nije janibole ar answer mains or hote likhibole. Craftsmen are mostly associated with towns in literary texts, but some excavations show that they also inhabited villages. So towns of craftsmen asile kintu villages to ase jenake apnaka Horthebari aru Hualkusi dekhise villages to craftsmen thake gutei village khone craftsmen village hoy. In a village settlement in Karimnagar in Telangana, carpenters, blacksmiths, goldsmiths, potters, etc. lived in separate quarters, and agriculture and other laborers lived at one end. So Karimnagar, Telangana, Karimnagar to heriu ase, iron ore ase. So yat carpenters, blacksmiths, goldsmiths ehokol ekaloge asile, village hoy kintu. ঠিক আছে আৰু এফালে agricultural or other laborers বো asile. Sorry. 8 crafts were associated with the working of gold, silver, lead, tin, copper, brass, iron, and various precious stones or jewels. Various kinds of brass, zinc, antimony, red arsenic are also mentioned. So, ekhini note down nokorle hoy jabo. All this shows great advance and specialization in mining and metallurgy. So, metal or technology bahut advance hoy goise. Iron or pa adi kori আপোনালোকে দেখিব কেনেকে ইটলি হাই সোসাইটিত আমাৰ ইন্ডিয়াৰ পৰা স্পুন কাটলাৰি এবু যায় ষ্টিলৰ তো ষ্টিল তো বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট আছিল ষ্টিল আৰু স্পাইসেস তো টেবুলত থকা দুটা বস্তুৱে এটা কাটলাৰি বিলাক ষ্টিলৰ এখিনি আপা গৈছিলে সো এটো মনত ৰাখিলে হৈ যাব পাম বাৰু Technological knowledge about the work of iron had made great progress. Iron to bahut progress hoise. Iron artifacts have been discovered in greater numbers in Kushan and Satgaon territories maybe. Layers at various excavated sites. But the Telangana region of Andhra seems to have made special progress in iron manufacture. Telangana basi progress hoisile tat iron ore asile hoyto. In addition to weapons, balance rods ki hoy? Socketed axes, hoes, sickles, plowshares, razors, and ladles mane hata, have been discovered in the Karimnagar and Nalgonda districts. Yes, balance rods hetu hobo no doga palla doga palla dukhi bole je balance rods eneke thake nohoy rod edal মানে এডাল বিচাৰি পাইছে এটো কথা Indian iron and steel, including cutlery, were exported to the Abyssinian ports, and they enjoyed great prestige in Western Asia. Abyssinian mane gompalu Ethiopia, Western Asia, ya bahut prestige asile, great prestige. Cloth making, silk weaving, and making of arms and luxury articles also made progress. Mathura was a great center for the manufacture of a special type of cloth which was called sataka. So sataka to monot rakhok Mathurat banaisile SATAKA. Sataka ki hoy hudibo tetia manhulage ko paribole apnaloge. Sataka Mathurat special type of cloth sataka to banaisile. Dyeing was a thriving craft in some South Indian towns. A brick-built dyeing vat has been unearthed at Urayur. Urayur to kar rajdhani asile ne rajdhani asile na nasile Urayur to kon kar jaga asile Cholar. A suburb of Tiruchirappalli in Tamil Nadu.
Similar dyeing vats were excavated at Arikamedu. Arikamedu নামটো মনত ৰাখিব। So কাৰণ কি ports বিলাক বহুত important. Civil service ports বোৰ সুধিবই Arikamedu. These structures belong to the 1st to 3rd centuries AD, during which handloom textile industry flourished in these towns. The manufacture of oil increased because of the use of oil wheel. So tel pera oil wheel to bona paile, tel peribo paile manhulake. The inscriptions of the period mention weavers, goldsmiths, dyers, workers, metal and ivory, jewelers, sculptors, fishermen, smiths, perfumers, as constructors of caves and donors of pillars, tablets, cisterns, etc. Perfumers বিলাকৰ এটা নাম আছিলে কি হয় Gandhikas, very good. তেওঁলোকে বৰ ডোনেট কৰিছিলে caves, pillars, tablets. Very good. All these suggest that their crafts were in flourishing conditions. So এখিনি মনত ৰাখিব নালাগে, but আপোনালোকে ধ্যান দিব answer লিখিব হলে এইকিটা যাতে আপোনালোকে উলিয়াব পাৰে আৰু goldsmith, weavers, metal and ivory, workers in metal and ivory মানে jewelers, sculptors, fishermen, smiths, perfumers. ঠিক আছে নোট ডাউন কৰিবলগীয়া নহয় বাট আপোনালোকে যাতে ৰিপ্ৰডিউস কৰিব পাৰে আৰু ক্ৰাফটছ আৰু কেনেকুৱা ধৰণৰ আছিলে Of the handicrafts meant for manufacturing luxury articles, mention may be made of ivory, hati dator hamogri. Hati dator hamogri to apnaloke dekhise Pompey Lakshmi, apnaloke dekhile Pompey Lakshmi was quite popular, or popular and famous. So hey Italy ivory workings bu bahut demanded asile. So এইখন ম্যাপখন এবাৰ চাই দিয়ক Arikamedu important Kaveripattanam Urayur ক'ত আছে Kaveri river side আছে নে So Urayur to note কৰিব Madurai ক'ত আছে Arya Kolar Amaravati Nagarjunakonda Amaravati কোনখন river side আছে হেতু ক'ব লাগিব Nagarjuna আৰু Amaravati Krishna river লিখে লওক তেতিয়াহলে এইকিটা তাৰপিছত Kaveri সাইডত Urayur এইবিলাক ইম্পৰ্টেন্ট Karimnagar দেখিছেনে গোদাবৰী ওচৰত আছে বুলি ক'ব পাৰে Karimnagar প্ৰতিষ্ঠানটো কিয় ফেমাস হয় প্ৰতিষ্ঠানটো জানেনে প্ৰতিষ্ঠানত পেথান Satbahana capital very good Sopara another port Sopara Karle to edu Karle Maharashtra so Sopara to ক'ত আছে Maharashtra তে আছে এতিয়া আৰু এটা দেখিব brooch ভৃগু কচ্চা বুলিও কয় বা আৰু কি বুলি কয় আৰু ঢেৰ নাম আছে broochৰ So brooch to kiman importance of gutte trade to ahi pine broochot porehi aur broochor porai gutte India le jay so brooch to kiman importance broochor por jodi khudhe eta eko asoit kotha nohobo mane brooch to kot ase Narmada river ase no aru efale pa jahaz bu jabo pare so brooch so important egutte ei jaga bilakor pa brooch ole ahi jay jaga bostu so Sopar brooch Arikamedu Kaveripattanam tobe sale note down korile yes no jaga bu kot ase Karimnagar kot ase Telangana ase Telangana Nagarjunakonda aru Amaravati
এই আইডিয়াটো হোৱাটো বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু ইয়াত আছে মথুৰা মথুৰাৰ পৰা এইফালেদি ব্ৰ'চলৈ আহে আৰু ইয়াৰ পৰা যায় ইটালী ইত্যাদি ইথিঅ'পিয়া যায় তাৰপৰা বিভিন্ন যায় পাৰ্চিয়ালৈ যাব চবলৈ জেগালৈ যাব ব্ৰ'চটো আপোনালোকে মনত আহি গ'ল ভেৰি গুড কি ৱৰ্কৰ কথা কৈছিলে আইভেৰী ৱৰ্ক গ্লাছ মেনুফেকচাৰ আৰু বিট কাটিং সেইকেইটা বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট আছিলে বিট কাটিং বিডেদি কি কৰে নেকলেছ বনায় ৰাইট jewelry banai yes many products of these crafts have been found as a result of digging in the Kushan complexes Indian ivories have been found in Afghanistan and Rome we know that they are likened to ivory objects found in excavations at Satgaon sites in the Deccan Roman glass objects appear in Takshila and Afghanistan The Takshila, Afghanistanot Roman glass objects বিচাৰি পোৱা গৈছে. But it was about the beginning of the Christian era that the knowledge of glass blowing reached India and attained its peak. So glass বনাবলে মানুহবিলাকে শিকিলে beginning of the Christian era. So আইনা তেতিয়াৰ পৰা মানুহৰ ওচৰত আছিল তাৰমানে. Similarly, large number of beads of semi-precious stones appear in post-Maurya layers. Coin minting was an important craft and the period is noted for numerous types of coins made of gold, silver, copper, bronze, lead and potin. Arata kotha, the craftsmen also made fake Roman coins. More interesting kotha do. Fake Roman coins মানুহে বনাইছিলে তো কাউন্টাৰফিট কৰে নহয় আজিকালি তেনেকে তেতিয়াও ফেক ৰোমান কয়েন্স বনাইছিলে Various coin mouths belonging to the period have been found both in North India and in Deccan. A coin mould from the Satvahana level shows that though through it half a dozen coins could be turned out at a time. মানে 6 pieces of coins একেবাৰতে উলিয়াব পাৰে এনেকুৱা ধৰণৰ coin mould তেওঁলোকৰ ওচৰত আছিলে These urban handicrafts were supplemented by the manufacture of beautiful pieces of terracotta, which are found in profuse quantities. Terracotta bahut poa goise. They have been found in almost all Kushan or Satvahana sites. But special mention may be made of Yelleshwaram in Nalgonda district. Personal nahe boli bhabiso yepa. Where we find the largest number of terracottas and the moulds in which they were manufactured. Terracottas and their moulds have also been found in Kondapur at a distance of 65 kilometers from Hyderabad. Terracottas were meant mostly for the use of upper classes in towns. So, terracottas kune use korisile, upper classes bilaki use korisile. So, ki kor? আপনার ইচ্ছা যদি নোট করে নকৰিলেও মোৰ মতে কোনো কথা নাই It is significant that with the decline of towns in Gupta and especially in post-Gupta times, such terracottas almost went out of fashion. So towns গুচি যোৱাৰ পিছত এই terracottaবোৰ out of fashion হৈ গ'ল তাৰমানে কি তাৰমানে upper classes বিলাকে ইউজ কৰিছিলে so towns upper classes নোহোৱাৰ পৰা you know terracotta out of fashion হৈ গ'ল Artisans were organized into guilds. So guilds আমি পাই গলো And in the 2nd century AD in Maharashtra lay devotees of Buddhism deposit money with the guilds of potters. Lay devotees মানে সাধাৰণ যিবোৰ devotees আছিলে of Buddhism deposited money with the guilds of potters, oil millers and weavers for producing robes and other necessities to the monks. So মংকৰ কাৰণে বস্তু বনাবলে তেওঁলোকক পইচা দি থৈ গৈছিলে In the same century, money was deposited by a chief
with the guild of flour makers at Mathura out of the monthly income. Monthly income ki of which 100 brahmanas were served daily. On the basis of different texts, we can say that the artisans of this period were organized into at least 2 dozen guilds. Right, বৰ বিশেষ নোট কৰিবলগীয়া নাই. Most artisans known from the inscriptions were confined to Mathura region. So Mathura region to আপোনালোকে already জানিছে যে important বুলি. So most artisans ক'ত আছে? Mathura region তে আছিলে, and to the western Deccan to asile, which lay on the trade routes leading to ports on western coasts. Apnaloke Mathura pra Brocholeke connection to dekhile. So a trade route eneke hoyto artisans bu asile. Aru etia je apnaloke dekhise na Indian government eta loise nohoy corridor eta kenukwa dhৰণৰ corridor একেটা রুটে দিল্লী মুম্বাই কি করিডোর হয় জানেনে কোনোবাই ম্যানুফ্যাকচারিং হব যে দিল্লী মুম্বাই ইন্ডাস্ট্রিয়াল করিডোর শুনিছেনে কেতিয়াবা নামটো দিল্লী মুম্বাই ইন্ডাস্ট্রিয়াল করিডোর yes no so এনেকুৱা ইন্ডাস্ট্রিয়াল করিডোরস বিলাক নাই শুনা সো এতিয়া আপা শুনিলে আৰু ইন্টারেস্ট দিব এগিটাত কাৰণ কি ইয়াৰ পৰা প্ৰশ্ন আহিছে আৰু আহি থাকিব কাৰণ কি এইবিলাকে মডাৰ্ন ডে গিল্ডস হয় আৰু আপোনালোকে যদি তেনেকে হেৰি কৰিব পাৰে যে আগৰ দিনতো এনেকে ট্ৰেড ৰুটত আছিলে সো ডিএমআইসিউ তেনেকুৱা এটা গিল্ডৰ নতুন অৱতাৰ হয় এনেকে যদি আপোনালোকে লিখিব পাৰে সো বহুত ভাল মাৰ্কস পাব মানে Most artisans known from inscriptions were confined. So apnaloke je ancient India pohise etu jodi etia bortomanor link koibo pare jeneke town planning bili kole tetia Harappan kotha to koi dile aru definitely bhal marks poa jabo Most artisans are confined eneke koisu the most important economic development of the period was the thriving trade between India and Eastern Roman Empire So Roman Empire logot trade to support ke important economic development during the post-Maurya times. So etu note koi rakhok. Support ke important economic development ki the thriving trade with the Eastern Roman Empire. In the beginning, a good deal of this trade was carried on by land. Prothomote land e diye trade to solisile. But the movement of the Shakas Parthians আমি দেখিছো Kushans from the 1st century BC disrupted trade by land route. Although the Parthians of Iran imported iron and steel from India, they presented great obstacles to Indian trade with lands further west of Iran. So তেওঁলোকে Parthians বিলাকে তো নিজে ট্ৰেড কৰিছিল ইন্ডিয়াৰ লগত no doubt কিন্তু তেওঁলোকে এফালে যাবলৈ বৰ অসুবিধা কৰি দিছিল So, এই কথা কিটা বহুত important conceptually. So, হেতু কাৰণে কি কৰিলে by land possible নহল. From the 1st century AD, trade was carried on mainly by sea. So, সেই কাৰণে এওঁলোকে যে বাধা দিলে হেতু কাৰণে sea ফালেদি যাবলগীয়া হৈ গল. সবৰে ক্লিয়াৰ তে কথাটো এতিয়া ধ্যান দিব লাগিব আপোনালোকে এই কথা Note down কৰিব লাগিব It seems that around the beginning of Christian era monsoons were discovered Another important fact So navigation on বহুত বেছি ভাল হল যেটা monsoons discover হল আৰু কেতিয়া around the beginning of Christian era এটো নোট কৰি দিও So তেওঁলোকৰ এই geography knowledgeৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ কিমান বেছি সুবিধা হল So the sailors could now sail in much less time directly from the eastern coast to the Arabian Sea and to its western coast.
ইষ্টাৰ্ণ কোষ্টৰ পৰা ৱেষ্ট কোষ্টলৈ আৰামছে অহা যোৱা কৰিব পাৰিলে সো এইখিনি আৰব ট্ৰেডাৰ্ছ আৰব মাৰ্চেণ্টছ এই সকলে ইয়াত ট্ৰেড কৰি থাকিলে তাৰ পিছত গুজৰাটী সকল থাকিলে ডেফিনেটলি তাৰ পিছত পৰ্তুগীজত আহিব বহুত দেৰি পিছত around 1500 বুলি ক'ব পাৰে 1500 years এতিয়া মানুহবিলাকে ইয়াত ট্ৰেড কৰি থাকিব আৰামছে মিলা পিত্ৰিৰে হয়নে সো বহুত পিছত আহে পৰ্তুগীজ বিলাক you can see in the modern times ancient times of first century AD পৰাই ইয়াত মানুহবিলাকে সাগৰীয় ট্ৰেডটো কৰি আছে so this understanding is very very important for you নহলে আপোনাৰ গমে ক'ৰ পৰা আৰম্ভ হ'ল ট্ৰেড বিলাক so the sailors could now sail in much less time বহুত time কম লাগিলে directly from the eastern coast of the Arabian Sea to its western coast. They could call easily at the various ports such as Broch and Sopara. Ami salu already Broch, Sopara. Situated on the western coast of India and Arikamedu and Tamralipti situated on the eastern coast. Tamralipti to ক'ত আছে আকৌ? কোনবা ক'ব পাৰিব? আমি কথা পাতিছিলো। Tamralipti. West Bengal, very good. So এইকেইটা ফেমাস পোর্ট আৰু এতিয়া আপোনালোকৰ কাৰণে বহুত ইজি হৈ গ'ল এটো এবাৰ ডিসকাশন আমি ভালকে কৰি দিয়া পিছত কিন্তু আপোনালোকৰ কম্পিটিটৰ্স বিলাকে যি ভালকে নাই পঢ়া ব্ৰোচ বুলি ক'লে তেওঁলোকৰ ঘামলাই যাব সোপাৰা বুলি ক'লে টেনশন হৈ যাব আৰিকামেডু কি আপো এবু কোট পায় এটা ভাইব Of all these ports, Broch seems to have been the most important and flourishing. Kyo apnalage kok etia. Broch kyo important hoy? Kyo iman flourishing hoy? What about Broch? Broch kyo iman important or flourishing? Apne ko bole mu. Coast, teneke to Sopara, Tamralipti. Guti India trade to mainly yate ahe na first. Most accessible বুলি ক'ব most accessible. To it were brought not only the commodities produced in Satgahana kingdom, but also the goods produced in Shaka and Kushan kingdoms. So the Shakas and Kushanas were used two routes from the northwestern frontier to the western coast. But these two routes converged at Takshila and were connected with the Silk Road passing through Central Asia. Northwestern frontier पर जिते आहे तेतिया तक्षशिला दाही लग होय ही so तक्षशिला हेकारने बहुत बेसी important हो जाए तक्षशिला हेकारने बुद्धिस्ट monastery तापसत university तक्षशिला हेकारने इमान खिनि डाঙৰ টাউন হৈ যায় तक्षशिला আৰু Silk Road passing through Central Asia the first route directly ran from north to the south connecting Takshila with lower Indus basin from where it passed to Broch. The second route called the Uttarapath was in more frequent use. From Takshila it passed through modern Punjab up to the western coast of Yamuna. So let us try and see ekita Takshila Ekhon Takshila. So Takshila pra এইটো এটা ৰুট হ'ব এফালে Takshila পৰা এফালৰ পৰা আহিলে ওপৰৰ পৰা আহিলে so Takshila became very important here so এফালৰ পৰা এটো কি জানি আছিলে উত্তৰপথ
So Shakas and Kushans two routes ব্যৱহাৰ কৰিছিলে নৰ্থ ৱেষ্টাৰ্ণ ফ্ৰণ্টিয়াৰ পৰা আহিবলৈ আৰু এই দুটা ৰুটে আহি পিনে টাক্সিলাত লগ হৈছিলেহি and were connected to Silk Route passing through Central Asia. The first route directly ran from north to south connecting Taxila with lower Indus Basin from where it passed on to Broch. The second route called the Uttar Patha from Taxila, modern Punjab to western coast of Yamuna. Punjab hoi pine Yamuna lage ahisile. Ekhon already apnaloke jane etu Bharuch hoy, etu Ujjain. এইটো এটা ৰুট এইটো ৰুটৰ কথাই কৈ আছিল এইটো ৰুট ইয়াৰ লাগে ঠিক আছে তাৰপা এনেকে সাকাল হৈ পিনে মথুৰা হৈ পিনে এইফালে দি উজ্জয়ন হৈ ভাৰতলৈ আহিছিল এইটো মেবি উত্তৰ পথ এইটো frequently ইউজ হৈছিল বুলি কৈছে so you can see তো এইফালৰ পৰা কাবুল হৈ পিনে এই টাক্সিলালে আহিলে তাপাই কুশানৰ এইফালৰ পৰা আহিলে আহি পিনে ইয়াতে লগ হলহি হয়নে তাপা এই লাইনটো যে দেখিছে এইটো কি হয় এই লাইনটো কি হয় anybody তবে ক'ব লাগিব silk route yes এখন পিকচাৰ মই বেছি ক্লিয়াৰ কৰি দিছে So a Kushan Empire এনেকে ৰাস্তাটো আহিছে ইয়ালৈকে তাপা এইফালে শাকাস বিলাকো এইফালে আহিছে ইয়ালৈকে হয়নে তাপা ৰাস্তাটো এনেকে গৈছে এটা ইন্দাজৰ মুখৰলৈকে এটা ৰাস্তা এইফালে দি আহিছে ইয়ালৈকে আৰু এইটো সিল্ক ৰুটে দিও লগ খাইছেগে এইটো আৰিকামেডু মুজিৰিস বুলি এটা দেখিছে মুজিৰিসটো আমি কিয় পাইছিলো মাছুলিপট্টনম দেখিছে আপোনালোকে এইটো মুজিৰিসটো আমি কিয় পাইছিলো কিয় মনত ৰাখিবলৈ মুজিৰিসটো ইয়াত কিবা হৈছিল নেকি সোপাৰটো চাই লওক এইটো সোপাৰ regiment roman regiment আছিল না মুজিৰিসত এটা নে দুটা হয়নে চেৰা কান্ট্ৰিত আছে এটো two roman regiment very good এয়া তাম্ৰলিপ্তি so ইয়াৰ পৰা এটো চাওক লগতে মন কৰক এই এনেকে আহি তাম্ৰলিপ্তিলৈ আহিছে নহয় দেখিছেনে মথুৰাৰ পৰা এই এনেকে কৌশম্বী হৈ বনাৰস হৈ পটনা হৈ আহিছে তাম্ৰলিপ্তিলৈ এটো নোট কৰিলে নে সবে তাৰ পৰা এই দেখৰ পৰা মাউথ অফ ইন্দাছৰ পৰা এইফালেও গৈছে আৰু এইফালেও গৈছে ঠিক আছে এই ট্ৰুথ ৰুটটো আপোনালোকৰ হৈ গ'ল ক্লিয়াৰ হ'বৰে yes okay from Mathura it passed to Ujjain in Malwa and again from Ujjain to Broch on the western coast Ujjain was the meeting point of another route which started from Kaushambi near Allahabad. So Kaushambi pa aha route to Ujjainot log hoisehi. Foreign trade.
Although the volume of trade between India and Rome seems to have been large, it was not carried on in articles of daily or common use. So, there was a brisk commerce in luxury goods. Luxury goods or trade hoisile Roman Empire logot, not in the articles of day-to-day use. The Romans first started trade with the southernmost portion of the country because the earliest coins have been found in the Tamil kingdoms. So Romans bilake first car logot trade korise. Brochot trade korise ne? Tamils bilake logot trade korise. Tamil kingdoms logot trade korise. Tamils. ঠিক আছে? Because তেওঁলোকৰ earliest coins were me Tamil country te পোৱা গৈছে, which lay outside the Satvahana dominion. The Romans mainly imported key spices, for which South India was famous. They also imported muslin, pearls, jewels, precious stones from Central and South India. Mainly তেওঁলোকৰ কি আছিল spices দৰকাৰ হৈছিল মাংস খাবলৈ. Iron goods, especially cutlery, বহুত important, formed an important item of export to the Roman Empire. So আমাৰ মানুহবিলাকে হাতেৰে খাও, আমি কি কৰো ষ্টিলৰ কাটলাৰী চামুচ বিক্ৰী কৰো Roman Empire. So আমাৰ একো খৰচে নাই, চামুচো কিনিব নালাগে. In addition to these articles directly supplied by India, certain articles were brought to India from China and Central Asia and then sent to the eastern part of Roman Empire. Kishan bostu China aru Central Asia pa ana hoisile aru tar pisot Romole pothoa hoisile. Silk was directly sent from China to Roman Empire through the Silk Road, passing through North Afghanistan and Iran. So silk to बहुत important asile Romot style koribole. Etiao Italy is known for style capital no of the world. But establishment of the Parthian rule in Iran and the neighboring areas created difficulties. So silk route or land of silk route to badha hoy gol kyo Parthian rule. Etia now you know Parthian kun hai. Therefore, silk had to be diverted to western Indian ports through the northwestern part of the subcontinent. Sometimes it also found its way from China to India via east coast of India. Keteba east coast to land koraisile. From there, it went to the west. Thus, there was a considerable transit route in silk between India and the Roman Empire. Like clear her goal sobore, no doubts. Uttar patha boli kole apnaloke etia gom pabo kuntu rasta kotha koisu. Broth, Sopara, Arikamedu, so clear? Yes, no. Yes, boli koise. In return, the Romans exported India wine, amphorae, and various other types of pottery. Amphorae. Enukwa type or actually amphorae to my photo loboi laise. Enukwa type of jars kisman asile je ebu Irano pra hai. Ebu amphorae. Photo khadile bisi bhalo holten thaki gol. So amphorae to clear hole, amphorae are wine. Wine Italy pra hisile. Etia apnaloke wine no agor pra wine khai India. Ar wine to ko pra hai Rome pra hai. Aru pottery bibhinno dhoroner pottery enukwa hisile, which have been discovered in excavations at Tamluk in West Bengal, Arikamedu near Puducherry, and at several other places in South India. Sometimes they traveled as far as
key. As far as key. Let's see. Guwahati. Guwahati চিনি পায় আপোনালোকে? তো গুৱাহাটীলৈকে আহিছিলে এই বস্তুবিলাক wine, amphore. Wine amphore এইবিলাক নোট কৰিব লাগিব কাৰণ কি আপুনি ক'ব লাগিব ন ৰোমানৰ পৰা কি ট্ৰেড হৈছিলে হেতু নকলে কেনেকৈ হ'ব নোট কৰিলে নে একিটা ৰোমৰ পৰা কি ট্ৰেড হৈছিলে এবাৰ আকৌ চাই দিয়ক wine pottery amphore আৰু various other types of pottery বাস একিটাই বস্তু আমি ইন্ডিয়াৰ পৰা ঢেৰ পঠাই আছো বাহিৰলে মানে ৰোমলে আৰু আমি ৰোমৰ পৰা উল্টা একোই লোৱা নাই so balance of trade BOP favorable cars or asile কোনে বেছি ধনী হৈ গৈছিল এই ট্ৰেডটোৰ পৰা which country বেছি লাভান্বিত হৈছিল India হেটো কথা so আমাৰ নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ পিপল সকলে এই নিওলিথিক ফেজৰ পৰা এতিয়া ডাইৰেক্ট এটো ফেজত আহিলে so ট্ৰেড এইবিলাক নিহিকিলে বৰকে মানুহবিলাকে আৰু হেকাৰণে আমাৰ কাষ্ট ডিভাইডেড সোসাইটিও হিমান নাই আমাৰ ইনইকুয়ালিটিও হিমান বৰ বেছি নাই এতিয়া অকন হৈছে যদি হৈছে আদাৰৱাইজ ইনইকুয়ালিটিও আমাৰ বৰ বেছি নাই so we are more closer to our tribal antecedents ঠিক আছে নে so আমাৰ ডাঙৰ ডাঙৰ জমিনদাৰস are absent no in Assam so trade নোহোৱাৰ পৰা আমাৰ তেনেকুৱা ধৰণৰ materialistic development আমাৰ ইমান বেছি হোৱা নাই ঠিক আছে বাট আমি এনেকৈ আছো আৰু মানে we are what we are improve কৰিব লাগে নে নালাগে trade এটো it's very tough to say resources বিলাকো আমাৰ ফেভাৰিট তেনেকে থকা নাই আইতিয়াটো more so because my international boundaries বিলাক আমাৰ কাৰণে ক্লোজ হৈ গ'ল lead was used for making coins by the Satvahanas seem to have been imported from Rome are important add কৰি দিয়ক lead to import কৰা হৈছিলে in the shape of coiled strips so lead to লৈ পিনে ইয়াত coin বনাইছিলে আৰু হেতু import কৰিছিলে the Roman goods have not been discovered in any good number in North India iman basic Roman goods বিচাৰি পোৱা নাই but there is no doubt that under the Kushans the northwestern part of the subcontinent in the 2nd century AD carried on trade with eastern part of Roman Empire so Kushans bilake to definitely Romanor logot trade korisile this was facilitated by the Roman conquest of Mesopotamia which was made a Roman province in AD 115 the Roman emperor Trajan not only conquered Muscat but also explored the Persian Gulf as a result of trade and conquest the Roman objects reached Afghanistan and northwestern India at Begram 72 kilometers north of Kabul large glass jars made in Italy Egypt Syria have come to light so glass jars ami paisu we also find there bowls bronze stands steel yards weights of western origin Greco-Roman bronze statues of small size jugs and other vessels made of alabaster to ki hoy mane sadu dei Axilla which is identical with the modern Sirkap in northwestern province of Pakistan provides fine examples of Greco-Roman sculpture in bronze we also find silver ornaments some bronze pots one jar and coins of Roman Emperor Tiberius but Argentine pottery which has been found commonly in South India is not noticed in central India or in Afghanistan
এই এৰেণ্টাইন ৱৰ্ডটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট এৰেণ্টাইন পটাৰী মানে কৰ হয় বাস এইটো নোট কৰি ৰাখক আৰু এৰেণ্টাইন বুলি আহি যাব পাৰে এৰেণ্টাইনটো কৰ হয় সেইটো ইম্পৰ্টেণ্ট ইটলি এৰেণ্টাইন পটাৰী মানে ইটলি ইটলি এটা জেগাৰ নাম আৰু যেনে গান্ধাৰ তেনেকুৱা alabaster type of rock thank you Mr. Das so alabaster কিবা বস্তুটো বনাইছিল আৰু এৰেণ্টাইনটো নোট কৰি ৰাখিলে সবে evidently these places which did not receive popular western articles which have been found mostly south of India in the Satgaon kingdom and further south or logot basically trade hoisile thus the kingdoms of both Satavahanas as well as Kushans profited from trade with Roman Empire although the maximum profit seems to have accrued to the Satavahanas so maximum profit kune loisile Roman trade opera এৰেণ্টাইন ইটলি ইটলি এটা জায়গা হয় তাৰ পৰা আহা পটাৰীটো এৰেণ্টাইন পটাৰী হয় ঠিক আছে আৰু কুশানস আৰু আমাৰ সাতবাহানাস দুইটা ট্ৰেড কৰিছিলে বেছি লাভ লৈছিলে আমাৰ সাতবাহানাস সকলে The most significant Roman export to India was large number of coins এইটোৱে বহুত ডাঙৰ কথা সো কয়েন্স আহিছিলে ইন্ডিয়ালে কাৰণ কি তেওঁলোকে আমাৰ পৰা বস্তু লৈছিলে আমি একো নলৈছিলো invariably made of gold and silver about 85 finds of Roman coins have come to light in the whole of subcontinent and the most of them come from south of the India দক্ষিণ ভাৰতৰ পৰাহে বেছিকে আহে This justifies the complaint of Roman writer Pliny who wrote his account called Natural History in Latin in AD 77. He bewails that Rome was being drained of gold on account of her trade with India. So, amar drain of wealth hoy ase. Drain of wealth. Drain of wealth hoy ase Romor aru trade hoa karne. Etu koise. So, drain of wealth hobo nalage. This may be an exaggeration, but as early as AD 22, we hear of complaints against excessive expenditure on purchase of pepper from the east. Bahut dam di manhe jaluk kinisile. Since the Westerners were very much fond of the Indian pepper, so nimok aru jaluk, salt and pepper, salt and pepper table thakiboi. Salt to bot তেওঁলোকে পাই গল পেপাৰটো কোপা পাব এটা এই পেপাৰটো ইমান তেওঁলোকৰ লাগতিয়াল বস্তু কিন্তু তেওঁলোকে তাত উৎপন্ন কৰিব নোৱাৰে সো হেকানে বহুত দাম দি হয়তো কিনিছিলে আমাৰ মানুহবিলাকে সল্টটো বহুত দাম দি কিনিছিলে নে নিমখ নষ্ট কৰিব নাপায় এনেকুৱা কথা বহি শুনিছে নে কিতেবা তো সল্টটো আমাৰ কাৰণে বহুত দুষ্প্ৰাপ্য আছিল আমাৰ মানে নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ মানুহকিটাৰ কাৰণে অসমীয়া মানুহকিটাৰ কাৰণে সো নিমখটো বৰ দুষ্প্ৰাপ্য বস্তু আছিল সো একানে কয় না মেনে আপকা নমক খায়া হে বুলি এনেকুৱা কয় তো মানুহে সল্টৰ কাৰণেও বহুতে ওয়ার্ক কৰিছিলে সল্ট পেমেন্ট হিচাপে হয়তো লৈছিলে তো সল্টটো আমাৰ কাৰণে বহুত ইম্পৰ্টেন্ট আছিল বিশেষকে নৰ্থৰ মানুহখিনিৰ কাৰণে সাউথৰ মানুহখিনিৰ কাৰণে তো প্ৰবলেম নাছিলে Okay, এখিনি কথা গম পালে যে পেপাৰ purchase excessive expenditure কৰিছিলে Since the Westerners were very much fond of Indian pepper, it is called Yavana Priya in Sanskrit. There also began a strong reaction against the use of India-made steel cutlery, for which the Roman nobles paid very high prices. The balance of trade was so much in favor of India that eventually steps had to be taken in Rome
to ban Rome's trade with India in paper and steel goods. So last ban কৰিব লগা হৈ গল steel আৰু paper. ইমানে বেছি তেওঁলোকে খৰচ কৰিছিলে ইটলি মানুহবিলাকে steel আৰু paper. Steel মানে এই চামুচ ইত্যাদি কাটলাৰী বিলাকত. এতিয়া এটা ban লগোৱাৰ পৰা ইণ্ডিয়াত দিগদাৰ হৈ যাব কি ইফেক্ট হ'ব বেনৰ ৰোমত ban লগাই দিলে ইণ্ডিয়াত কি ইফেক্ট হ'ব হেতু আপোনালোকে মোক ক'ব লাগিব কেনেকুৱা ধৰণৰ ইফেক্ট হ'ব ট্ৰেড কমি যাব নম্বৰ 1 তাৰ পিছত তাৰ ইফেক্টটো ইকোনমি ডাউন পোর্ট মার্কেট বিলাক ভাঙি যাব ইয়েস আৰু ট্রেড ডিক্লাইন হৈ গলে কি হ'ব মোর সিটিজ বিলাক কি হ'ব থাকি বহুত ভাল হ'ব নে নাকি হৈ যাব আৰ্টিজানস বিলাক যি সকলে এই ধুনীয়া ধুনীয়া বস্তুবোৰ বনাইছিলে তেওঁলোকে আকৌ এগ্ৰিকালচাৰ কৰিবলৈ গুছি যাব হয়নে সো চাওক ফৰেন এফেয়াৰ্স বু কিমান ইম্পৰ্টেন্ট আছিল তেতিয়াও ফৰেন ৰিলেশনস বহুত ইম্পৰ্টেন্ট আছিল ফৰেনৰ পৰা মানুহবোৰ ধনীও হৈ আছিল আৰ্টিজানস বিলাকৰ বহুত দিগদাৰ হ'ব যিমানবোৰ গিল্ডস আছিল এবোৰ ধ্বংস হৈ যাব গুটে ইকোনমিটো ৰুইন হৈ যাব ৰাইট গুটে সিটিজ বোৰ গৈ পিনে গাঁও হৈ যাব ভিলেজেস হৈ যাব এনেকুৱা হৈ যাব How did the Indian use silver and gold currency which came to India from Rome? The Roman gold coins were naturally valued for their intrinsic worth. Bor bhal quality asile. But they also may have circulated in big transactions. So ডাঙৰ transactions use কৰিছিলে gold বিলাক. In the north, the Indo-Greek rulers issued a few gold coins. But the Kushans issued gold coins in considerable numbers. Eti apnalage gom pale gold coins Kushan bilake iman considerable numbers or keneke teoloke issue kobo parise gold to ahise kor pora. So it is wrong to think that all Kushan coins were minted out of Roman gold. As early as 5th century BC, India had paid a tribute of 320 gallons of gold to Iranian Empire. So 5th century BC, বহুত আগতে ইন্ডিয়ায় 320 talents of gold দিছিলে so ইন্ডিয়াৰ ওচৰত gold আছিল কোবাৰ পৰা নহয় কোবাৰ পৰা ইন্ডিয়ায় gold পাইছিলে গুটেখিনি roman gold টো নাছিলে কুছানৰ this gold may have been extracted from gold mines in Sindhত gold mines asile the Kushans probably obtained gold from Central Asia পাও তেওঁলোকে হয়তো পাইছিলে They may have also procured it from either from Karnataka or from gold mines of Dalbari in South Bihar. Eto eta important. Yar oprot eta proshno apnaloke paise. Ami paisilo there are no gold mines in Bihar and Jharkhand boli asile je hetu je apnaloke eliminate kori disile. Because of this, Dalbari in South Bihar gold mine asile. আমি অকল কৰ্ণাটকা বুলি ভাবি থাকো ন তো বিহাৰ তো গোল পোৱা যায় মানে বিহাৰ ঝাৰখণ্ড ক্লিয়াৰ হল নে নোট ডাউন কৰিলে এটো On account of contact with Rome, the Kushans used dinar type of gold coins which became abundant under Gupta rule. So Gupta rule or common time ki asile dinar gold coins. Note down kori rakhok pisot pai ne napai. Dinar ki hoy bole hudi dibo. There were silver coins ba belek kiba di dibo mangalan kiba ta last dibo gold coins. But gold coins may not have been used in day-to-day transactions. So day-to-day transaction gold coins used nohoy hetu ami kotha patisilu which were carried on in coins of lead, platinum or copper.
Both lead and copper deposits are found in Andhra. The Andhras issued a large number of lead or protein coins in Deccan, and the Kushanas issued the largest number of copper coins in northern and northwestern India. Copper and bronze coins were also used in large quantities by the rulers of some indigenous dynasties such as Nagas, who ruled in central India. Yodehas, who ruled in eastern Rajasthan, together with adjacent areas of Haryana, Punjab, Uttar Pradesh, and the Mitras, who ruled in Kaushambi, Mathura, Avanti, Ahichhatra, Bareilly district of Uttar Pradesh. So, ekhini note down nokorile hoy jabo. Perhaps in no other period had money economy penetrated so deeply into the life of the common people of the towns. So money economy to bahut beshi bahi goise etu samoyat. Yar pisotu iman money economy nohoy, yar pisotu barter koribole loy under the Guptas. So this was the time jot sobotke beshi money economy hoise. Why do you think is the reason? Etu apnalok kok. Money, মানুহবিলাকে money কৰিব ধৰিছে কিয়? Why? What is the reason? And as during the period, thus development fits well into the growth of arts and crafts in the countries thriving trade with Roman Empire. Trade with Roman Empire. Surplus is yes. A surplus otko eta surplus ahise from trade with Roman Empire. Aru, you see, city thoka manhue money নহলে জিয়াই থাকিব নোৱাৰে. So etu eta fact hoy. City ase manhue money নহলে keneke জিয়াই থাকিব. They do not have agriculture. They cannot hunt or fish in cities. So they worship money like religion. So hetu upay nai aru. So money is what they buy things from, no? They buy the things of money. Rekarne cities jot ase, to he cities people are very money concerned. Because without money they will not be able to live. But gaon area, it doesn't matter. Mane apni koban aam pale khai dile. Borokhi male mas eta pale, jal bale mas pale khalehi. Ukura puhise khaise. So iman money kotha bhabi na thake gaon manhubilake. Okman dorkar hoy, it's okay. So you have a better understanding of how money is by understanding the historical antecedents of it. Ako jetia manhubur feudalism gusi jabo tete money kotha iman napate, they will not think about money. Gaonle gusi gol aru nije khati nije korise iman tension nai aru. Saul ase ghorot hak pasoli kori loise mas eta mari anise khale aru. So, ekhinle clear hole hokolore yes, no. Urban settlements to asege. Okoman asege. Urban settlements. Urban settlements to Koru. The growing crafts of commerce and the increasing use of money promoted the prosperity of numerous towns during this period. Important towns in North India such as Vaishali, Pataliputra, Varanasi, Kaushambi, Sravasti, Hastinapur, Mathura, Indraprastha, Purana Killa in New Delhi, Indraprastha. All are all mentioned in literature. So, gutekhini apnalage jane. Sravasti to car capital hoy. Sob jane apnalage. Enake kune mono enake history optional student to enake kole noibo apnalage jiman pare. Very proud of you guys. Are all mentioned in literary texts, and some of them are also described by Chinese pilgrims. Chinese pilgrims hokoleu ei cities khini kotha koise.
এইখিনি আপোনালোকে নতুন নহয় আৰু most towns flourished in the Kushan period in the 1st and 2nd centuries AD. Kushan period is sobotke beshi towns flourish korise, and you know the reason why. This may be said on the basis of something ami pohimetu. Etu terracotta figurines ketaman sai lo. Osmanabadot ase. এই terracotta figurines kita so aru ekhon photo ekhon sai lok ekhon hoise remains of a stadium ekhonor kotha stadium etia kune kore city manhu bilage stadium koribo Nagarjuna Kondat stadium ekhon abiskar hoise discover unearthed hoise see this which have revealed better structures belonging to Kushan age. So Kushan age of bahut cities develop hoise. Excavations further show that several sites in Bihar such as Chiran, Sonpur, Buxar, Mason ne Mason ki hobo Buxar important niki date Buxar boli kole date ta monot pore niki pakabar apnalokor Buxar 1764 very good. In Ghazipur in West Uttar Pradesh witnessed prosperous Kushan phases. So Kushans of gold coins both issue hoise both khini cities develop hoise ityadi. Similarly in Uttar Pradesh Shahgora Bhita eta Shahgora to apnalai ketao Harappan side bili koi ni dia etia because you have seen Shahgora Kaushambi Singaverapur near Allahabad Atranji Khera to কাৰ আছিলে জানে নেকি Atranji Khera কোনটো মহাজনপদৰ আছিলে Atranji Khera to কাৰ আছিলে মনত আছে নে আপুনি নোট ডাউন কৰিছিলে no idea Vaishali নহয় নেকি পাঞ্চাল আছিলে নেকি বাৰু কেনেবাকে no কি আছিলে Atranji Khera চাই পিনে হলো ককচোন Vaishali asle Vaishali to hobo na lage and several sites in the districts of Meerut and Muzaffarnagar were thriving state in Kushan time. So ekehini kotha ami pohi asu we notice considerable brick structures of Kushan period both in Sringaverapur and Chiran. Excavations at Sonk in Mathura show as many as 7 levels of Kushan phase and only 1 of Gupta phase. Palene Atranji Khera to কাৰ আছিলে Again in Jalandhar, Ludhiana and Ropar, all lying in Punjab, several sites show good Kushan structures. The same is true of sites excavated in Haryana. In many cases, the Gupta period had poorly built structures made of used Kushan bricks. So Gupta period ki hoisile poorly built structures asile used Kushan bricks use kori. So imagine korok Gupta period cities bur decline hoise. So apni clearly dekhise cities decline hoise teloke purona Kushanor ita logabo lagia hoise structures bilakot. So amar hetwe amar historians bilage kintu golden age bile ekhomoyot koisile golden age buli
তেওঁলোকৰ reasons আছিলে subjective reasons. On the whole, the material remains ascribable to the Kushan phase display urbanization at its peak. তো হেতুৱে কথা আমি ইমানখিনি পঢ়িলো urbanization সবতকে বেছি হৈছিলে Kushan periodত. This also applies to towns in Shaka kingdom of Malwa and western India. Shaka areas bilakoto hoisile. The most important town was Ujjain. Ujjain to eta Shaka territory ta higol nahoy. Because of being the nodal point of two routes of nodal point hoy hetu karone Ujjain to bahut beshi urbanized hoy gosile. Atranji khera to pale ne nai poa. Surasena Atranji khera. Mathura. Atranji khera to kore asile tihole. কোনটো মহাজনপদৰ আছিল হেতু মোৰ প্ৰশ্ন আছিল আট্ৰাঞ্জি খেৰাটো কোনটো মহাজনপদত পৰিছিল গুগলত পোৱা নাই নেকি ঠিক আছে আমি এটো ইয়ালৈকে পঢ়ো আজি from Kaushambi and other from Mathura but it was also এটা ডিস্ট্রিক্ট বুলি কৈছে সো আমি চাব লাগিব মহাজনপদটো কি আছিল Kaushambi and the other from Mathura but it was also important because export of agate or carnelian stones excavations show agate jasper carnelian were worked on a large scale for the manufacture of beads after 200 BC. This was possible because of the raw material could be obtained in plenty from the trap bedrock in the bed of Shipra River. Shipra River bedot পোৱা গৈছে এইবিলাক agate, jasper, carnelian এইবোৰ আপোনালোকে পিকচাৰবোৰ অকন গুগল কৰি চাই ল'ব Atranji khera let's see Atranji khera আপোনালোকে বিচাৰি নাই পোৱা মই বিচাৰিব লাগিব দিয়া Yeah. Atranji khera to nai neki maybe not oh moi ahi chhatra boli bhabise ahi chhatra to panchala hoy hane so Atranji khera to kor hoy Surasena Mahajanapada no yat ase ki jani okay ঠিক আছে তেতিয়াহলে সো আজি আমি কৰলৈকে কৰিলো অকমান বাকি আছে কি আৰু এইখিনি অকমান বাকি আছে এইখিনি কৰি দিও তেতিয়া আমি কাইলে গুপ্তা এম্পায়াৰটো আৰম্ভ কৰিব পাৰিম এটা প্যাৰাগ্ৰাফে থাকিলে আৰু অকমান So towns thrived in Satgahana kingdom during the same period as they did under Shakas, Kushans. Sagar, Ter, Paithan, Dhanyakata, Amravati, Nagarjanakonda, Broch, Sopara, Arikamedu, Kaberipattanam. এইবিলাক prosperous towns আছিলে Paithan আপোনালোকে জানে Amaravati জানে Nagarjanakondaও জানে Broch জানে Sopar জানে Arikamedu জানে Kaberipattanam Dhanyakata বুলি আৰু এখন আছে Dhanyakata তো মনত ৰাখিব এইবিলাক ইম্পৰ্টেন্ট টাউনছ আৰু এই টাউনখনতে টেৰাকোটা পোৱা গৈছে নহয় ওপৰ টেৰাকোটাটো পাইছিলো যে এইকিটা Osmanabad
এই টাউনছ খিনি আপোনালোকে শুনি আছে আপোনাৰ কাৰণে সহজ হৈ গৈছে এইখিনিয়ে টান পায় মানুহবিলাকে Several Satvana settlements, some of which may be identical with 30 walled towns of the Andhras mentioned by Pliny, have been excavated in Telangana. They had originated, আৰু Pliny নামটো মনত ৰাখিব Pliny কথা কৈ মিলি আমি কথাবোৰ ক'লে বহুত ভাল হ'ব এই টাইমৰ কথাখিনি Pliny নামটো মনত ৰাখিব have been excavated in Telangana. They had originated much earlier than towns in coastal Andhra, although not much later than towns in western Maharashtra. But the decline of towns in Maharashtra, Andhra, and Tamil Nadu generally took place from 3rd century onwards. Important, 2-star important, eto monon rakhok. Je ei je towns bilakor decline hoise. So apnalage sao history kiman ashorjojonok. Towns bahihe goi thake. Nohoy, towns decline hoise. Aru ketiaba decline hoise 3rd century AD onwards. So towns bu only ekku nohoy trade or logot related hoy jidahani trade naike hoi jabo hedahani towns naike hoi jabo. Trade naike hole money naike hoi jabo. Money noha hoi gole manubul town manubula khabo ki. So teonloke nije kheti koribol lagia hoi jabo pare mane. Etu nokwa. So you see apnaloke je civil service to prepare kori ase you are aspiring bureaucrats of this age modern age ane so you are also dependent on money no because apnalok kheti background to nohoy besi bhagor so he karone no hetu koise resources are so important resources jar ase teoloke they are better off mane Towns prospered in Kushana, Satavahana empires because they carried on thriving trade with Roman Empire. Yet, saf koi dise. The country traded with the eastern part of Roman Empire, eastern part of Roman Empire logot trade korisile, as well as with Central Asia. Towns in Punjab and Western Central Asia logoto trade korisile. Etu monot rakhibo. Okol Roman Empire bil nohoy Central Asia logoto trade korisile. Because amar Kushan সকল to Central Asia লগত linked হৈ আছে right Towns in Punjab and western Uttar Pradesh thrived because the center of Kushan power lay in northwestern India eta Kushansor capital কি আছিল আপোনালোকে জানে নে মনত আছে নে Kushansor capital কি আছিল Kushans সকলৰ capital কি আছিল Purushapura aru Mathura. Hekane Mathura became so important. Most Kushan towns in India lay exactly on the northwestern or Uttar Path route, passing from Mathura to Taxila. So Mathura aru Taxila te most important Kushan towns asile. Apnalage NH32 dekhise ne? NH32 ne NH37 NH37 or NH52 hane most important towns bilak ei route to te nai ne baru yes no so hetwe kotha so teolokor main highway to Uttar Path asile Uttar Path to ko Taxila para Mathura link korisile so definitely Tezpur efale apnalokor Jorhat gute Nagaon gute important towns bilak Mongoldoi route te poribo no tenukwa The Kushan Empire ensured security on the routes so security to road to diboi lagibo trade nohole ko pora hobo its end in the 3rd century AD dealt a great blow to these towns so the towns bilak naike hogol Kushan Empire nohua loge loge the same thing seems to have happened in Deccan with a ban on trade with India imposed by Roman Empire from 3rd century AD so Kushan hokole Central Asia logot trade to hohai korisile
সিল্ক ৰুট ইত্যাদি তেওঁলোকে মেইনটেইন কন্ট্ৰোল কৰিছিলে না সো ইফালে ৰোমান এম্পায়াৰ লগত ট্ৰেড কৰিছিলে মানুহবিলাকে towns could not support the artisans bu gaon gusi jabolike hoy gol merchants bilage agriculture kobolike hoy gol who lived there archaeological excavations in the Deccan also suggest decline in the urban settlements after Satgaon phase so a phase to apnalage hek kori dile etia most important এই কথাটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় যে কুশান সকলে কেনেকে কন্ট্ৰোল কেনেকে ধনী হৈছিল আৰু আমাৰ সাউথৰ যি তামিল কিংডমছ বু কেনেকে ধনী হৈছিল ৰোমান ট্ৰেডৰ পৰা আৰু এই কুশান কিংডম নোহোৱাৰ পৰা তেওঁলোকৰ সিটিজ বু নাইকে হৈ গল ট্ৰেড টাউনছ বু নাইকে হৈ গল আৰু ৰোমানে বেন লগাই দিয়া পিছত টাউন বু নাইকে হৈ গল তো আমি ডিক্লাইন অফ টাউনছ আমি দেখিম So, a phase to sobore clear hoy gol yapra eta duta proshno ahibo ekita eta apnalogok moi bhabu je trouble nokore sobore clear hol ne yes no kiba doubt ase niki uttar patha mane gom pae apnaloke arika medu code ase gom pae broach code ase gom pae so ekita amar takeaways asile আৰু ৰোমান ট্ৰেড টু কেনেকে চলিছিলে হেতু গম পায় ৰোমান সকলে কি লৈ গৈছিল আমাৰ পৰা বেষ্ট মোষ্ট ইম্পৰ্টেন্ট কি বিচাৰিছিলে ইন্ডিয়াৰ পৰা what did they want from India ৰোমানছ বিলাকে ওয়াইন বিচাৰিছিলে নেকি কটন বিচাৰিছিলে নেকি পেপাৰ আৰু কি বিচাৰিছিলে পেপাৰ এণ্ড কাটলাৰী ষ্টীল কাটলাৰী নহয় জানো Steel or samus je ami khao je hebu India te manhe lo India pai lo gosile knife and fork India pai banaisile kin India nije fork hoyto nekhaisile hatere khaisile eti ami ako hikisu fork or knife ere khwa to hebu India pa tale gosile thik ase tete hole that's all for today ami kaile the great Guptas arambo korim aru so Thank you everyone for joining in live